Let's go！加油大家！安全最重要，記住 ，safety is the best，OK？ 好。好，再嚟點啊？邊個咩 pose？ I think it's just like it unites people, and that's what we need this year. We need a bit more united people and not people drifting apart. We need to come together and stick together. 今日我哋 join 咗香港嘅 Star Wars Run 2026，咁我今日好高興，因為我係一個 Star Wars fans， 中意咗 Star Wars 30幾年，咁同埋今日咧同咗我仔過嚟一齊跑，所以我覺得好開心。因為我覺得 Star Wars 我自細就好中意星球啊宇宙嘅嘢，咁而 Star Wars 呢套戲咧亦都係我爸爸第一套帶我入戲院睇，所以我印象非常之深刻。咁而家更加可以同我仔今年一齊嚟 join 呢個活動，我覺得好有意義。One, two, three. OK。頭先。我覺得今日俾我印象係好 surprise， 因為香港真係好少呢啲咁嘅活動。咁同埋咧，我最高興就係可以見到真嘅 嘅 Darth Vader 同埋啲白兵一齊行過嚟。咁我覺得係好有趣、好得意。我希望香港可以搞多啲咁活動，將國際嘅盛事搞得更加好。搞住佢哋影相先啦。呢個。冷靜啲，全部都係戴住啊！乜嘢？但我諗你同啱冇事影，你都要排隊。video 嚟㗎 video。俾你買咯，加可以冇參與。好，預備，1、2、3，一，Go！好，這樣過去啊！有啲 feel，thank you。唔該晒。3。咁我覺得一路要做落去啦，一路想延續1代、2代、3代，一路去延續呢個傳奇咯。因為好少有電影可以係咁多代一路行落去嘅。
Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.